Mulai detik ini Babe, Bang Jai, ama Kansa udah bebas kagak kerja lagi jadi pembantu di rumah nih. Kak Ayu beneran kan? Kak Ayu lagi nggak bohong kan? Beneran. Gue harus cabut biar nggak kepergok sama Radit. Ya udah kalau gitu Babe, Bang Jai, Kak Ayu, Kansa pamit duluan ya. Dadah. Eh, Mau kemana lu, Man? Bapak mau ngapain? Mau ngejar adek saya kan tadi saya udah bilang. Dia bertiga udah pada bebas dari rumah ini, udah kagak jadi pembantu lagi. Hmm. Di sono pergi ngapain nguping lagi? Tahu. Ini kepo. Eh, yuk. Kenapa sih? Kok si Mandala mau ngebebasin kita semua? Tahu Be, Ayu juga bingung. Kayaknya kepalanya habis bentrokan sama ikan cuek. Eh, yuk. Lu jangan bohong lu. Gue sama Babe udah denger kalau Mandala pengen jadiin lu perawat.